Түрүүшын зохёохы туршалгануудһаа эхилээд гүн ухаанай талаар болбосоронги ажалнууд хүрэтэр. Сампиловай нэрэмжэтэ уран һайханай музейдэ Буряадай габьяата уран зурааша Зандан Дугаровай зохёохы ажалда зорюулагдаһан «Вахана» гэһэн хубиин үзэсхэлэн нээгдээ. Наша выставка называется «Вахана», что в буддийском вообще сакральном смысле означает проводник, как божественный. И вот Зандан тоже как вахана для своего, точнее, для своего внутреннего творца. Уран зураашан нэрэ үндэһэн урлалай һэргээлгэтэй таһаршагүй холбоотой. 2002 онһоо тэрэ «Буряад зураг» гэһэн нютаг можын олониитын жасые толгойлжо, РСФСР-эй арадай уран зурааша Даша-Нима Дугарович Дугаров суута абынгаа хэрэгые ёһотоор үргэлжэлүүлһэн габьяатай. Буряад зураг гэжэ направлени абаад, хүдэлөөд ябаһан хүн, тиигээд саашадаа олон идеятай, ходо нэгэ юу хэжэ байхадаараа һайн бэ, хайшан гэжэ үхибүүдые, гээд зуража байһан, һуража байһан үхибүүдые хайшан гэжэ абажа ябаха, үргэжэ ябаха хэрэгтэйб гэжэ хуу хөөрэхэ, ойлгохо, хуу гээд тэрэниие ходо гээд тархин соогоо абаад ябадаг байгааб. Үзэсхэлэндэ эртын шэрэгүй зурагай урлалнууд, ногоон боро шулуугаар хэгдэһэн янзын бүтээлнүүд, элдэб жэлнүүдэй һүүлдэ тэмдэг болохо уран барималнууд, мүн уран зураашан өөрын хубиин юртэмсэ хараха арга олгодог дүрэ зурагууд харуулагдана. Энэ юрэ суглуулбари бэшэ, энэ хадаа уг гарбалдаа үритэй ба гоё һайханда хизааргүй үнэн сэхэ байһан тухай амиды түүхэ. Намсалма Борбонова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.